KARDOM sulando kalbi anglong arado an neli bijoy teron meli pini tong sekot pen neli channel hoi pen anglitum ha video nang wan pi alam the putha gala pohen loje anglitum Facebook Instagram Telegram ante WhatsApp along chini ne pin ana number pen yang sian litum phan pin a photo pin a video nang share puten anglitum bangsa photo video nang litum download nik dan ri pen ana number jo anglitum phan phone call puten anglitum receive dari lapen la penalitum a mobile na phone long yang si kopini aling nang le pute labang so aling along nang litum click on ide ria thi make kopi pot ma blute India country fan Pakistan atum no nai ka te ye fan ka bor ilog lo aposi labang so aling yang si litum click de las bang so video photo yang si litum no nai le pot download that blute litum fan ka siksa thit pic an pinji athemake labang so aling yang si litum click on blute la India lo information ke Pakistan atum no long lapo la penai ka te ye fan joy ke po Nasi ilitum kado ka beta ka CHERE dun kinang sot ilitum ladak ka pematha pangkri dun veji alama be ilitum ka matha pangdai dun plang ji alama be ilitum inut ke chok che inut ka matha dun thek thi pena join inut pangkri dun ve pena join ilitum da laga mulu hajar muni ilitum cipat thi dun ne mate ilitum ka country cipa be dun ne apos India government pe ko pima notice na pale so teng ilitum da make ka CHERE kidun kinang sot Nasi puthot ni linang litum phanchuning ritu parlo mante na pachini thule tholi lo na litum aphuna mobile yang si kopini WhatsApp Telegram Instagram Facebook Messenger lo yang si nang litum phan komane ko ja kopini aling ang share mante photo video nang share nang litum download dari mante click dun dari na pensolo atum pustame mante ko jang photo mustame Nanglitum komana ari somar alje me upu link nanglitum along pine link nang share ko pine photo video nang share ko link nanglitum download dun idari mate langdon idari mate labang so link along nanglitum click dun idari asipin ni channel hoi pena bachini alam thia phutha gala puhen lo nasika chini atum du ulang la posil nanglitum labang so video share itha un an ka share itha kachini atum kami la pen nanglitum apho na mobile along WhatsApp along yang se photo video nampale leji ana number pe nang share a photo video nampale le igi mate automatically pache download leji bulute lani lida screen along bikon pola so tengle nang litum da mena fuludut ignon nang litum no pisone na fuludut ignon WhatsApp along ber ignon inge lat attack 3 dot along ber ignon inge setting inge la students and data belong clicking on Pragela Berla when using mobile data belong clicking on Prageda general la photo audio video documents pudu along yang si click lap lo tete nanglitum lapu la so kareka bang pawila mo nge okay ngon okay cho iklong ke ya nanglitum along photo video le nang share ek man nang le tame nang litum automatically ke la haya photo video tame che download ik elo nang litum theklang ik lo gadi lani di ke klam son thale nang litum me follow ik no lapen isonala litum kar bi akhaya tum ke anotenta ka CHERE mek pu ke asapta ave mo follow ka phit mate ke a hoklo pu pe bon same non lake kopini PUBG Free Fire game sonra thilora pheta nijir poto na parenji mante midika chipilote chingtang thurakji polam ave ki thilo la pena jha kar bi atom ke la pusan si pupuje ye kar peng long kenang lele bang sitia long mante monit ke long si etek jile pupu bon samela atheron pohormu ke kachi unte kaci paver lap mande kaci country ban pasek hagi si alam do nasi country ban pasek hagi alam do blute litem ta India country si doa posili to na me kaci ridon ke kenang so